TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 19, mwei wa 6, mwaka wa 2025. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ruto kũweta kwa oyu kĩthito kyake kĩ ũthũkũminĩ wa kwaĩlya Kenya na ti ũteti wa 2027. Nzama ya mbunge ya maũndũ ma nthĩ sya nza kũmweta CS Mutua ta mũkavila nũndũ wa kũnengane mawĩa Ũkamba. Mbunge ya Masakũ kwambĩĩsya walany'o wa kwosa mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa budget ya 2025-2026. Na kĩwanza kya Ĩthookwe kũya Kĩtui kwambĩĩa kũseũvw'a kwĩyũmbanĩsya Mashujaa mwei wa 10. Vilingi wa maũvoo. Kalĩvũ nĩ ũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea na watũma vau kwa 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. O ĩngĩ, maũvoo aa makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, na no ũtũme ũtũmani waku vau Facebook kana YouTube. Twambĩĩe. President William Ruto yu easya kana kwa oyu we akwatene na kũmũthũkũma mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana kũĩkĩĩthya nĩwaĩlya nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ndakwetye yĩ ũteti wa 2027. Aineenea kauntinĩ ya Kajiado kavindanĩ kala wavingũa ĩkomano ya katatũ ya maovisaa ma ũkava wa silikalĩ, Ruto nĩwamakũlya maovisaa aa mekĩe kĩthito kũmũtetheesya kwĩanĩĩsya mawatho ala wanenganie kwĩ Akenya ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Lina Mũsangi nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Onena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie kana we ndakwetye ũu wa kũnyuvwa taamu ya kelĩ ũsakũaninĩ mũnene twendete, ĩndĩ we itho yake ĩsyaisye kũthũkũma Akenya no kenda nthĩ ya Kenya kũsonga na mbee. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. Let me repeat it. We must do what we must do as so long as it is in the exercise of transforming our nation, the next election notwithstanding. Are we together? Yes. The next election is not our focus. If there is a focus, let it be the transformation, the foundation we are laying so that the next generation can be different. O na kwĩtha mũnini wake Mwamba na ateti angĩ kwĩtha methĩĩtwe maũmũkũnĩa mũsumbĩ maleve kũnyuvwa ĩngĩ ya kelĩ, nũkũweta kana kĩla kĩna vata nĩ kwĩka mĩradi ya maendeeo, thingĩlĩĩla kana kyonthe kĩla mwene nthĩ waathiwe ta kĩũthi kwĩkĩka. O ta ũu aweta kana amwe ma atongoi ma nthĩ ta methĩĩtwe mateũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩle, na ta wosete ĩvuso yĩu kũthũkũma mwene nthĩ, na mũno kwĩsĩla mĩradi yĩna ũito ta nyũmba sya ndĩvi nini kana affordable housing. We have prevaricated for far too long. We have postponed the things that we could do for far too long. We have been timid about what needs to be done in Kenya. I have even had occasion people telling me, "Oh, you know, you have picked up too many things. You know, especially the difficult ones, you would have waited for your second term." Right? And then you ask yourself, why waste the nation's time waiting for a second term merely because you are working on difficult things? Why don't you finish the difficult things now? You know? If there is a second term, there is plenty of things to be done. O ta ũu akũmbũla ta wĩthĩĩtwe atũla mũtĩ kwa kwĩthwa athanie syĩndũ mbingĩ, vala yu waweta kana mĩtalatala yonthe serikali ĩĩ yathanie kwĩ Akenya yonthe ta ĩkũthi kũthĩnĩkĩwa. But I want to tell you that we did not overpromise. We promised what is doable. And shortly, because it is documented in our manifesto, all the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto successfully. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ũneeni wa President kana we ndakwetye yĩ kũsakũwa ya kelĩ 2027 na akwetye kũmũthũkũma mwene nthĩ? Nĩngwenda kwĩw'a ũndũ ũkwasya ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa Ruto. Tũsonge na mbee, mũyumbe wa Machakos Town, Caleb Mule, nĩwaumanĩa syĩko sya ene nthĩ kũnyamaaw'a nĩ maovisaa ma volisi. Aiweta maovisaa onthe ala makwatĩĩe ndeve sya ĩũlũ mũvĩanĩ wa ũseseei nĩmaĩlĩte kwĩvetanga wĩanĩ na kwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ wĩ ũkalũko wa silikalĩ nĩwenda President Ruto aĩkĩĩthye kana maovisaa ala meũkonanw'a na syĩko sya kũnyamaasya ene nthĩ nĩmavetwa ovisinĩ onthe. Aneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Mwanyanĩ kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na maovisaa angĩ kwambĩĩa mĩlati ya kwakwa kwa, kana kwakwa na kwaĩlya sukulu ũũ. Dan Mwongela nũkũlivoti. Kumana na syĩko sya ũyu mĩtũkĩ vala maovisaa ma volisi meoneka maendee na ũtũla aki sya ene nthĩ na ũvithũkĩa ene nthĩ, yu mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwaumanĩa syĩko isu, ndakũlya maovisaa ala ma volisi makonetw'e na syĩko sya ũthĩny'a ene nthĩ mosewe matambya momũ ma kĩ-mĩao. Mbunge wa Machakos nalaani kabisa vitendo zile askari wanafanya kwa hii Kenya. Askari, huwezi chukua bunduki uanze kupiga mchuuzi, mtu ambaye ako hana bunduki, hana chochote cha kukuhami, na unampiga risasi. Hiyo kama mbunge wa Machakos, hiyo nalaani kabisa, na hawa wachukuliwe hatua. Na pia huyu mkubwa wa polisi anaitwa Langat. Langat, wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto ambaye aliuawa kwa cell za Kenya. Kwa nini ulichukua muda mrefu kuresign? Ungekuwa umeondoka kwa kiti, kwa sababu mikono yako ni chafu, imejaa damu. Wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto anaitwa Ojwang, akatolewa huko Homa Bay. Kwa nini alikuwa analetwa kutoka Homa Bay mpaka Nairobi? Huko Homa Bay hakuna cells, hakuna polisi. Ĩvindanĩ yu nĩwakũlya maovisa onthe ala meũkonanwa ilingi sya ũthĩny'a ene nthĩ maume maovisinĩ na kũyandĩkwa andũ angĩ eũ matonya kũtwaĩĩsya mawĩa. Na kwa rais wetu ambayo tunampenda sana, William Samoei Ruto, hawa watu ambao wanaharibu jina na wanaharibu serikali, usisite kuwaweka kando. Kulikuwa na watu siku ya Kibaki, kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Murungaru, na Mwai Kibaki hakusita kuwaambia wakae kando. Hawa watu ambao hawajui kazi yao na ambao wanataka kuchukulia sheria kwa mikono yao, waeke kando, wafute, waende nyumbani. Kenya iko na watu wengi wa kuajiri. Ajiri watu ambao wanajua ile kazi umewapatia ni gani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Mwanyanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Komitii ya mbunge nene ya maũndũ ma nthĩ sya nza nĩyamũtũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kana leba Alfred Mutua kwa kĩla nzama ĩĩ ĩkũweta Mutua ta ũnenganĩte mawĩa onthe ala silikalĩ ĩmanthĩte nthĩ sya nza kwĩ kaunti itatũ sya Ũkamba. Nzama ĩĩ yĩweta mawĩa asu nĩ ma kaunti syonthe syĩ 47, ĩndĩ Mutua amanenganĩte Kitui, Masakũ na Makueni, kĩndũ kĩla makĩweta ta ũkavila, kĩndũ kĩtekĩtĩkĩlw'e na ĩndĩ kĩte na wĩananu. Ben Mwaka na ĩlivoti. Nzama ya mbunge yĩweta CS Dr. Alfred Mutua nĩ mũkavila, ethĩĩtwe aitwaa Ũkamba myanya yonthe ya mawĩa mũvangonĩ wa silikalĩ wa mawĩa kwa amũika nthĩ sya nza wa Kazi Majuu. Just announce and say, every county you are getting this, to avoid all this. Just say, every constituency will get five, or every county will get 50. It's not fair to see hapa Makueni, Kitui, wako na more than 2,000, sisi hatuna kitu. There's a lot of biasness. Surely we cannot just have one county having taken all the jobs. Like what I have here is all Machakos, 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 Makueni, Machakos, Makueni. It is unfair. Kitui. And Kitui. And yet we have a whole Kenya, all the youth who are in need of jobs. So that is something else that we need to discuss. Nthĩnĩ wa mathangũ ma wosani myanyanĩ ala manenganwa nĩ mũvĩa wa kũlũnga ũthũkũmi va Kenya wa NEA, meonany'a kwa ngelekany'o nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaiwe katĩ wa matukũ 20 na 27 ma mwei wa 11 mwaka mũvĩtu, kauntinĩ itatũ sya Ũkamba, vamwe na Nakuru, Baringo na Nyandarua, makili ma myanya ĩĩ maendete Ũkamba na kũtia mbee wa kaunti 40 ite na amũika o na amwe mosetwe kũthũkũma mawĩa ano, na yu nzama ĩĩ yĩweta vaitonyekana o na vanini myanya ya mawĩa yonthe ĩmanthĩtwe nĩ silikalĩ ĩkatwawa Ũkamba, amũika isionĩ ila ingĩ maendee kũnyamaa nĩ kũkosa ivalũa. Umesema huwezi jibu criteria gani ilitumika kuweka hizo six county. Lakini sisi tutasema kwa sababu sisi tuna kazi yetu ni ndogo. We represent our people. Sasa hapa tu inaonyesha hakuna usawa. Haiwezekani katika kaunti sita kuwe na Machakos, Makueni na Kitui. 50% from one region, from the CS. Acha tuzungumze tu ukweli. 50% kutoka kwa maeneo ya CS. This is not fair. Hii Kenya si yake, afaa ajue. Ĩngĩ, nzama ĩĩ yĩ na makũlyo kũkonya mũvango wa silikalĩ wa mawĩa nthĩ sya nza kwĩsĩla mũtandaonĩ, na yu nĩvaumbũka kana vayingwa mũndũ wa mũika o na ũmwe ũkwatĩte wĩa kwĩsĩla nzĩa ĩĩ ya mũtandaonĩ, vala nzama ĩĩ yalũmĩlĩlya nĩ ũthũku mũno, ũvũngũ na ũkengani kũlika silikalĩnĩ. Silikalĩ kwĩsĩla Minista Daktari Alfred Mutua wĩthĩĩtwe mũsitalĩ wa mbee kũkathĩĩa mũvango ũũ, na ũla waumbũka kwĩthĩwa ũithũkũma na nĩvatonyeka nĩ wa nzeve. I truly want to submit today that the Kenyans who have gone, none of them have been picked online. None. We have gaps in the government, and maybe we'll keep on blaming the government, but it's the people that you are appointing that are not even ready to learn. in their docket to understand what normally happens. If nobody is picked from the online application, then why should we have that option? So I think it's high time you rethink of how you're doing these recruitments, and you're also careful with the private recruiting agencies so that we don't have this disappointment. We will not be able to. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. We nũkwĩtĩkĩlana na mbunge kana CS Mutua nĩ mũkavila nũndũ wa kũnengane mawĩa ĩlembetanĩ ya Ũkamba? Nũndũ mbunge yaasya ũsu nĩ ũkavila, ĩndĩ angĩ measya charity begins at home. Mbunge ya kaunti ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsya walany'o wa kwosa mawoni kwĩ ene nthĩ kũkonia budget ya 2025, 2026, nĩ kana kwĩkĩĩthya mavata ma ene nthĩ nĩmekiwa nthĩnĩ wa budget ĩsu. Amwe ma ene nthĩ maineena ĩtina wa walany'o ũsu nĩmakũlya amemba ma mbunge mathũkũme kwa vamwe na kwĩkĩĩthya mawendekethyo ala manengane kwĩ ũmũnthĩ nĩmekiwa mbajetinĩ. Ĩngĩ nĩmendaa ngava syonthe sya silikalĩ ithũkũme kwa vamwe kwa ĩvinda yĩla ĩtialĩte mbee wa kũlika ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Daniel Mwongela nĩwasyokethya na ĩlivoti. Ene nthĩ aa maineena ĩtina wa ũvika ĩsesonĩ yĩĩ ya kwosa mawoni ĩũlũ wa budget, nĩmaelesya kana ve na vata wa silikalĩ kũendeea na ũvathĩĩa ilovia mbingĩ mĩveanĩ ĩla yĩ na ũito ta wa ũĩmi, ũiiti, katĩ wa mĩvea ĩngĩ, maikũlya mbunge kũatĩĩa mawendekethyo moo. Vaa twĩnengana views sitũ kwa the county budget ya 2025, 2026. Na nĩtwasisya, twa analyze budget nesa, nĩ budget ĩkwonany'a Masakũ nĩendee progress nesa ta county government. Lakini twoona ve funds mbingĩ siwetetwe ila syaĩlĩte ũtetheesya mũndũ wa kawaida. Na nĩngũkũlya kwa ndaĩa ĩla nene vyũ, County Assembly ĩsisye input ĩla tweeka ũmũnthĩ, nũndũ nĩtwetha twĩ very objective, chairman finance, chairman budget nĩmwetĩkĩla kana kĩla tũũneenaa nĩ kya w'o. Na nĩtwĩsĩ kana budget ĩno ya ũmũnthĩ yu nĩyo ya mwisho. Ĩla ĩngĩ mũkaete ya 2026, 2027 ĩketha ya siasa. Ĩno nĩyo ya maendeeo ya mwisho. Ĩvindanĩ yĩu nĩmaendeea na ũkũlya mbunge ya kaunti ya Masakũ ĩendee na ũthũkũma kwa vakuvĩ na ũvonge wa ũtongoi nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mawendekethyo ala manengane kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mbajeti ĩsu ya mwaka wa 2025 nginya mwakanĩ wa 2026. Ĩĩ, ve vata wa mbunge ĩno ya Masakũ nĩyaĩle kwosa mawoni ala tanengane vaa, maka amend ũndũ taweta, na mayaĩle ũlea kũ amend. Nũndũ yu kĩmwe kĩla kya mbee kĩtũsaanĩasya ithyĩ ta residents sya Machakos County, nĩtwonaa vate kũkwatĩanĩa kũseo kwa mbunge na ovisi wa ngavana. Ũkesa ĩthĩa saa syonthe makwatisye kaũ, nĩ kaũ, nĩ kaũ, nĩ kaũ. Na therefore, twasya mbunge ĩthi vaaya yĩkale nthĩ, ĩ amend syĩndũ isu ndũtaweta, na ĩ make sure nĩ ya oversight syaatĩĩwa. Nũndũ wĩa wa mũmbunge wa county, wĩa wake nĩ kũ oversight wĩa ũla ngavana ũkũnaa. Na vai vata wa, tamina kwasya yu, residents amina kwasya taĩle ũtemewa lelũ na kĩndũ kyu kyavĩtũka, mavĩtũkĩthya mbesa paaya, nĩ wĩa woo maatĩĩe. So, ile kitu inaweza fanywa na bunge, wanafaa kufanya hiyo oversight work, na pia they also need to give recommendation to the county executive, kuambia ya kwamba this needs to be done. And then there's also something that tunataka kunote, ambayo tumewaeleza waheshimiwa saa hii pale ambao tunapatana nao hapo nyuma. Tumewaambia tukiangalia, ukisema ya kwamba unataka kuconstruct borehole kwa health facility, unapata ya kwamba hiyo borehole haijawekwa kwa health sector, imewekwa kwa water sector. So inakuwa vigumu sana kufuatilia hii pesa ambayo inafaa kwenda towards construction of a borehole. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba kuna wengi wanataka kutengeneza borehole kwa market, kuna hizi za hospitali. Sasa tumewaambia ya kwamba ikiwa possible, hii pesa ambayo kama ni borehole inafaa kutengenezwa kwa hospitali, iwekwe kwa budget ya health sector. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya Machakos Social Hall, kauntinĩ ya Masakũ. Twauma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 15. Mawĩyũmbanĩsyo ma maũtanu ma sikũkũ ya Mashujaa nĩmambĩĩa kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe kĩla kĩ Kitui Central, kauntinĩ ya Kitui, vala ũseũvya wa kĩwanza kĩĩ wambĩĩa. Kwĩanana na komishena wa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua Paul Rotich, nĩ kana ũseũvya wa kĩwanza kĩĩ wĩĩthĩwa wa kĩwango kya ĩũlũ mũno na wa matukũ aa, na wĩkwatĩwa kũthela ungu wa mĩthenya 100 mbee wa President William Ruto kũtongoesya kyathĩ kĩĩ matukũ 20 mwei wa 10 mwaka ũũ. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Mawĩyũmbanĩsyo ma sikũkũ wa Mashujaa vaa Kitui nĩmambĩĩsya vala waki wa kĩwanza kya matukũ aa kana modern stadium mambĩĩsya kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe Showground, na kĩla kĩele kũthela mĩthenya 100 yũkĩte. Kwĩanana na Regional Commissioner vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba Paul Rotich, na ũla watambũka vaa Kitui kũvingũa kwambĩlĩlw'a kwa waki wa kĩwanza kĩu na mĩradi ĩngĩ ĩla ĩkethĩa ĩtũmĩka ĩvindanĩ ya sikũkũ ĩsu ta kĩwanza kya ndeke kya Ĩthookwe Airstrip, nĩwaweta kana contractor ũla ũnekĩtwe wĩa ũũ nĩwaĩle kũũmina mbee wa mĩthenya 100 yũkĩte. Sisi wote ambao tuko hapa ni technical committee, the national celebrations. Mnajua kwamba Kitui ilikuwa i-host Madaraka Day, lakini haikuwezekana kwa sababu hatukuwa tayari, na iliamuliwa kwamba Kitui itapewa nafasi ya kuandaa sherehe ya Mashujaa ambayo inakuja tarehe 20 mwezi wa 10. So tumekuja siku ya leo ili kuhakikisha kwamba tuweke mikakati ya kutosha ya kuhakikisha kwamba tumekuwa tayari kwa sherehe ya siku hiyo. Kĩwanza kĩĩ kĩna kĩtonya kũkua wingĩ wa andũ 10,000, vala atongoi ma iwango kĩvathũkany'o makethwa mevika kĩwanzanĩ kĩĩ kũtanĩa sikũkũ wa Mashujaa. Komishona ũũ etambanĩtye maminista kĩvathũkany'o kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ala mathana kũkwatĩanĩa vamwe na silikalĩ nene kwĩkĩĩthya waki wa kĩwanza kĩĩ nĩwaĩle na kũthela kwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Nzama ĩno ũmũnthĩ nĩyathiũũka yona kũla kw'onthe kwĩthĩwa, ta kũla mboka yĩthĩwa, kũla kwĩthĩwa sherehe, na wĩa nĩwambĩĩa, o tondũ mwatavw'a kana contractor nĩwambĩĩte wĩa, na wĩa nũkwĩkwa mũthenya na ũtukũ nĩ kenda wĩsĩthĩa mĩthenya ĩsu 100 yĩvika, kana wĩsĩthĩa kĩwanza kĩ tayari. Na ũmbano wa ũmũnthĩ, o tondũ chairman waweta, twĩ na officers kuma silikalĩ ĩsu ya ũlũ na ya mũtiũũko, ve mawaziri ma kĩla department, nũndũ wĩsĩthĩa nĩtwakwatana moko. Mĩradi ĩngĩ ĩla ĩkwakwa nĩ silikalĩ nene vaa Kitui nĩ vamwe na kĩwanza kya ndeke kya Ĩthookwe kya airstrip na mawĩkalo ma county commissioner, vala nĩvo makekwa mboka ĩtina wa kyathĩ kĩu. Naamini kwamba tutaweza kufanya kazi zote ya kufanikisha siku ya Mashujaa zote, serikali kuu na serikali ya kaunti. Tunaongea kwa sauti moja na tumeshikana mikono ili kuhakikisha kwamba kila kitu iende sambamba. Tumefurahi kwamba uwanja ule contractor ambaye anafaa atengeneze stadium amefika na ameanza kazi tayari. Na jambo ambalo lilifanya Kitui kukosa ku-host Madaraka Day ilikuwa ukosefu wa uwanja, na tuko na imani kwamba ule contractor amekuja atafanya kazi na atamaliza kwa wakati. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ Ones nĩ mũvea mũno na ũvosyo wa mĩtũkĩ. Na twende tũthi ũmonĩ mũkuvĩ na kwa mĩtũkĩ nenda ũsisya amwe ma maũtũmani, nũndũ nĩngwĩne ngũsoma maũtũmani maku. Nĩambĩa na YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Melodia DMK Official yasya, Mũtongoi TV, my best TV, na akasyoka akasya, Ebeneza amũathime mũno matukũ onthe. Asanti. Benson Mũlũnje yasya, Ruto anajua kimemramba. Anthony Mũsembi yasya, silikalĩ ĩĩ nĩ ya ũvũngũ mwingĩ na vai kĩndũ kĩendee. Sebastian Paul yasya, Erastus, charity begins at home. Ũsu aneenea ĩla ngewa ya CS Mũtũa. Nake ngalĩko ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Sylvester Malosi yasya, ekai kwĩta Mũtũa mũkavila, vai mũndũ wotaa mwaki avulĩtye makaa atwaĩte kwene. Na ĩndĩ wa mũthya, Paul Jackson yasya, Erastus watinda ata nesa, Mũsumbĩ Ruto nĩ athũkũme ene nthĩ maũndũ ma siasa, akaneena twavika 2027. Nĩ Paul Jackson kuma Mũlango, Kitui Central. Na ĩndĩ kwa oyu nĩ ũthyũmũo mũkuvĩ twamba ũsemba matukanĩ, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Mũndũ ũla ũsakũaa yĩembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yĩembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Silikalĩ vamwe na ataalamu maũndũnĩ ma myako nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya kana myako yonthe ya vata nĩyeethĩwa ĩtonya ũtũmĩka nĩ andũ ala me mamutha me mwanya, na mũno mũno movisi ala makonasya ene nthĩ mavatanĩ kĩvathũkany'o. Nĩ ũkũlyo kuma kwĩ Thomas Etiang, ovisaa mũkwatanĩthya wa mĩvango nthĩnĩ wa ĩkundi ya Agency for Disability and Development in Africa, ADDA, ala makwatĩanĩa na mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ya Masaku kũminũkĩlya ĩseso ya kũandĩkĩthya na kũkunĩkĩla ala me mamutha me mwanya isionĩ sya Kathiani na Athi River. Nake Doctor Nasirumbi Magero, ũla nĩ mũnini wa director maũndũnĩ ma ũiiti Masaku, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti nĩkũendeea ũkwatĩanĩa na makundi angĩ kwaĩlya mĩkalĩle ya ala methĩawa na mamutha me mwanya katĩ wa maũndũ angĩ ma ũiiti. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ. Thomas elesya kana myako ĩmwe silikalĩ ndĩthĩawa yatĩĩe mawendekethyo ala mekĩtwe kwondũ ala me mamutha me mwanya. Na no nginya vethĩwe na mwanya woo myakonĩ yonthe, na mũno mũno ĩla ĩtũmĩkaa nĩ ene nthĩ kana myako ya silikalĩ. Tunachosisitiza katika shule na majengo yote ya umma ni majengo haya yaweze kuzingatia zile principles ambazo zinaitwa accessibility. Kwa mfano, majengo haya ni mpaka yawe na zile ramps zinazofaa. Majengo haya yanafaa kuwa na signage ambazo zinaweza kumwelekeza yule ambaye ako na ulemavu, kwa mfano ulemavu wa macho, yule ambaye ako na ile neurodevelopmental disability, kuweza kutoka eneo moja mpaka lingine. Kama shirika, kitu ambacho tumekuwa tukifanya ni kujaribu kusaidia shule, kufanya kazi na mashule, kuwaonyesha kuwa accessibility ni jambo ambalo wanaweza shughulikia hao wenyewe. Na baada ya hapo, tumefanya kazi nao, wakatengeneza ramps. Kuna wale ambao waliweza kutengeneza toilets ambazo zinaweza tumika na watoto walio na ulemavu na wasio na ulemavu. O ĩngĩ, ĩkũlyo ala manenganae lingĩlĩa ya myako maiketĩkĩle kũnenge ene kandalasi lingĩlĩa matekwĩkĩa mĩtalatala ĩno ya ala me mamutha me mwanya. Tungependa kuomba serikali kuwa wanapopatiana zile approvals za kujenga, iwe ni jengo la umma, jengo la kibinafsi, shule, hospitali, waweze kuzingatia hizi standards za accessibility. Na wale ambao wanashughulikia majengo ya, particularly madarasa katika mpango wa CDF, wakati wana approve hizi plans, wanafaa kuangalia kama plans zenyewe zimezingatia huu mwelekeo ama mpangilio wa accessibility, ndiposa watoto wanapofika shuleni waweze kuwa na opportunity ya kusoma na kutembea shuleni kama wengine, kama wenzao. Na no kana kũvikĩa ene nthĩ onthe ala me mamutha me mwanya, Ndakĩtalĩ Nasarubi aweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ĩkwatĩanĩe na silikalĩ nene vamwe na makundi angĩ ala mena kĩeleelo kya ũtethya mwene nthĩ, na mũno mũno ala me mamutha me mwanya katĩ wa maũndũ angĩ ma ũiiti. And we would first of all like to thank Her Excellency Wavinya Ndeti for supporting us as a department and supporting the partnership that we are having with different governmental and non-governmental bodies who are here today. So here we are not only doing the medical assessments, we have partnered with the National Council of Persons with Disability who are facilitating the registrations of persons with disability. So the purpose of this activity is to ensure that we reach the last person with disability to assist them to be included in everything matters of health and also accessing easy education and any other benefits that they may benefit from the government, from the county government and also from the national government. Amwe ma ene nthĩ ala maonekana mũvango ũyũ maikũlya kũthengewa masukulu kana imanyĩsyo sya ala me mamutha me mwanya kwĩthĩwa mailasimĩka kũtwaa amanyĩw'a moo kũndũ kũasa kũla nĩ ngalama nene kũvika. Natũmwa Katangi school, navo no vaasa, fare no mwingĩ. Yu mũkatũthengeesya nũndũ kwĩ andũ mena syana disabled mũno ngũ kwĩ ũyũ wakwa. Mũkatũthengeesya masukulu ũkuvĩnĩ, na ndĩvi ũyĩtha no kĩasi, wĩthĩa no ũseo. Twĩtha twatetheka vanene. The assessment has been successful, has been thorough. The doctors are helpful, they make you understand everything that is going on. So, like the government to intervene, especially on medication. Some medications are very expensive. They can look for ways where we can get subsidized medication. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kĩlomita mbũthũ twauma vala ve Boni tũthi Yatta, ene nthĩ ma Katangi kũya Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaelesya wia woo kumana na wongeleku wa ũng'ei wa mang'oi kĩsionĩ kĩu. Maineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Katangi ĩtina wa kũkwata mavundĩsyo ĩũlũ wa kũsũvĩa mang'oi, ene nthĩ aa nĩmaelesya vata wa kũminwa kwa ũng'ei ũũ maikaya mũno nũndũ wa ũthĩnzi wa mang'oi ũla wambĩĩe ũkũsĩĩwa kĩsionĩ kĩu. Kavindanĩ kau, maovisaa ma silikalĩ nĩmenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa namo nĩ kenda kũmina syĩko ii. Marufuku hii uuzaji wa nyama ya punda, wafunge hizo vichinjio na pia wafunge hii biashara ya ngozi za punda, kwa sababu naona wanaweza kufanya hivyo. Kwa nini? Hizi nyama zinabebwa kutoka hapa huku kwa vichaka na ngari, na hizo mangari kuna mahali wanapeleka hizo nyama kwa soko. Kungekuwa na officers wa PET mahali hizo nyama zinapelekwa, wachunguze kama hizo nyama ni za ng'ombe ama ni za mbuzi. Na hiyo ilikuwa imeanza kitambo, lakini ikanyamazia. Sasa tuseme juzi juzi ndio wameanza tena kuchinja mbuzi, punda kwenye misitu, hawachinjii kwenye slaughter, wanachinjia kwenye misitu. Na hiyo ni kitu ambao wananchi wa Katangi wamelaani sana kwa nini, kwa vitisho, kwa sababu hiyo inaumiza mwananchi wa kawaida. Na nafikiria hiyo kitu ilikuwa imeanza upande wa Kithioko, na Kithioko ni kama imekoma na ikarudi upande huu wa Machakos County, upande wa Katangi Ward. Kwa hivyo, kwa leo nashukuru kwa sababu tumeongea mengi tukiwa na maofisa ya serikali, na kitu ingine ambao ningeomba ni upande wa serikali yetu, kwa sababu tunajua, tunaamini kwamba kuna cartel ambao sijui wako kiwango ya juu, kwa sababu hatuwezi kushindana nao bila serikali. Kwa hivyo ningeomba serikali itie bidii, kama ni hao watu ambao wana transport mambo ya punda, skins na mambo ya nyama, wakomeshe hiyo maneno, na ninaamini mwananchi wa kawaida atakuwa na haki ya kutunza punda na kulisha punda, kama, manake tunaamini kwamba punda ni utunze punda akutunze. Donkey bush slaughter, 'cause all the donkey slaughterhouses in Kenya were closed. Now we have a concern about the donkey bush slaughter, the risk that it brings to the population is that these donkeys are slaughtered in the bush and meat is uninspected. There is a risk of zoonotic diseases, zoonotic diseases like anthrax that affect both human beings and donkeys, like anthrax, like brucellosis. So when these donkeys that are sick are slaughtered, for example, it poses a risk to the general population.